Hoy tuvimos una falla en un MD-11. Soy una mexicana trabajando en la aviación en Estados Unidos y siempre trato de contarles la parte bonita de la aviación, pero no todo es así, también salen fallas y a veces no salen a la primera y nos cuesta encontrar qué es. Tenemos falla de SATCOM, que es el sistema de comunicación satelital durante vuelo, es decir, un piloto durante vuelo puede marcarte a tu celular sin ningún problema, obvio desde el avión. Y aquí te muestro que no todo es siempre estar en cabina, también tenemos que checar continuidades, cableado y toda esta parte electrónica que nos toca. Y la prueba en tierra sería algo así. Bueno,